Bolongo kusumai khagna thangai holongni motai mallaikha khorokni cherai omhaino koktoma kasai phaikya sabrum division ni bisingo khobjaknai purbo sabrum amchaini khirut ruwajak kamini koktoma saimanjakha thangnai chasalo khirut ruwajak kamini khorokni sikla bolongo kusumai khagna thangmani yagulo tuisao holong saka a holongna achukjak nugo yang puila khitari naikhe a holong klayang mabai motaino kosol hwnei nogo tubi phailayo asikla khorognei yang kamio tubi phaimani yagulo lukurukni khunju khunju o koktoma sugi gangke lukuruk kuthumna chengo a holong motaino naina bagui koktoma manei khirudruwaja kamio sogika koktoma thumnai premanando tipura yagulo bo motai mani phainai holongni motai mani phainai khorokni takhukno sungmungni bisingtei saimankha kusumai khangna thangino tuisao mani phayo a holongni motai hinei nok u bereklai malaikha tuisago kusum jani thai amana noi mutalaika bo puila bu bereklai tungja kisa asu bereklai tungja kisa sale do bo hageli tungja kang tiani naikha amana phaso palaiya last year jeklai bo palaikha no kai busu thanda bono manthi mana satjo na nungnu puila nungmu to abar man khabo শনিবার তাগো ও কো মাননাই পরে নিন বা সাগা সারক কোনো সমস্যা রক দেও নিয়ানো আর সিতং থু yang a holong motai baksaka bahino ganesh no kosol baksaka bahino shiv no kosol phia tamo motai engkha apono chabi manlayakho kamini okra chakrok sa bulonga thangani kusuma batai khangnan thantani সুবি নুখা দাও মানি সুবি শনিবার মানা শনিবার থানাই শনিবার শনিবার মানা kusuma khagnan thain muktiba brak sa 5 জন thalaibo 5 জন thanai pore kla bo mokro klai bo thain tiai to hikya তো মোটাই হুনি নং বুনো তো খালাই আমকলা গুরুটো খাবা দ্বারা ওটাই রক বা বয়স্ক রক ওরক খাবা গণেশ ছাল লে বনো তুই নিকা বুকো খাইনা মুসুংগা বন তবই তাও তবই ফিকা কারণ বন তবই তো ফিকা বনধানে একটা সরকারি তরফ থেকে একটা মন্দির খোয়া তাই নকলা কাম মানে পরে ও মুন্ডি টাং মানে পরে নং ওরা আসুর মুন্ডি টাংলা অদাতীয় আসুরই যাতে বুড়ো যাতে সেবা থানা নাতে যারা টিভি সিকা নাই তুম নুপা সানা মুসুঙ্গি মোটাই মান মানে পরে যে বড় ফাইনাই ফাইমানাই এলাও তুম দে দङ যে কোনো সময় ফাইনাই ফাইমানাই যে কোনো সময় বুড়ো ফাইনা ফাইমানাই তাও ফাইনাই নাবলা বুড়ো তাও বুড়ো মেলা রাংসে 500 dia banai kahana hai kicha masa pujaro khobro khuloni chidu dopati mombati thago pore rang klain hanga tau pujonto hle nin mong khaida ani mong khala man chondra tirura ar i para para ni mongla tri chandra para lekha nin dadan basla dadan basable to barom khaw dino shonibar bare khle man khabono kosumu khaglain tham thai tuisaga mani habul tungga probo nongpa te abo brau e balai toblai hikable le tua sanoro kabu ko no mundirok dekhai nai e taw no eta mani taw toiro tungra tho an pore sarkar baje kono ro ya patung tho eta bono nokto tai alda khle maranai to motai hni bono to no khaklai buru rogla sa koi gonesh koi hono devi te buru ni to kra samya sing beto sini ya taw ono eta tua bo nong no korea ta so motai ni oro kopalo kaisi sino tungu obo norok bero khana manfini simino tungu sido bo mamanjra si tungu ni salai mamanjra kono borok siduro rojaya eren sapli bro angle to bono mamanjra wang no bono sinuro jang le para ni ukra chakra rok bono ta motai ni para ni koi hamba gonesh e bomani taw situ babi samia to bo on koi hamba devi koi hamba lukuna eren sa taw situ kono proman samia ko yang amutai no mani phaye khorokni sikla nogotobui surilai pujulai tonglaikha
holong motaino tigi thinango mondir no tangna hinibo chaplaimani koktoma kashaifika koktomao Sabrum ni simi Premanand Tripurani rohorjak koktoma Express.